Ya, ish, ayisemfikile mama. Yebo mfana wami. Ye. Uzakubize mfana wami uzozijabula lapha. Uyobona ukuthi uphinde kwahlangula khona kuqala. Alright. Uze kwakhula futhi kwaba nje so. Ukuthi uzophinda. Alright. Ye, uzophinda. Ngoba kusahambe lapha saka leziyo bazingathi. Alright. So ingazi budget umama ukuthi yena ime njani? Uhlangula mntana manje uyachacha nje. Nje uthweni ngabafuna ukuchacha. Maye mina ngichacha ngombilo wani. Uchacha ngombilo yi1. Ngichacha ngomumbu. Imali. Angikho phela nje mama sikhulumisana wena ibudget yakho ithini? Ngenzela lami ngiyakudlula. Angeke ngutshele ngebudget yami. Mina ngazi ukuthi ukuchacha ngo4. Hayi mina noma ngegabi. Hayi ukuhlakula vele ngumumbu, ngichacha ngomumbu. Vele abantu bangahamba bahlakula ngizothi uhamba uhlakula bahlakulela ngomumbu. So amalayina abachacha ngomumbu. Ngichacha 1 so angathi amalayina akho waminyanisa yini ngoba nxa iminyene kanti ukhangele nakho kathi ngathi ngilento ekhangele. Khangela ukuthi kunjani. Khangela kuminyene. So umumbu uchacha ngemali nje mfana. Oyi1. Ngono sithi 10 rand. Lami yabe ngakuvela lapha ngiyazenza sicabange la 10 rand vele. 10 rand? Awunje ama 10 rand mangaki la? Ngazi uyebuza abantu vele abaningi mba mina vele ngichacha umuntu 10 rand. Hayi ngiyotshe ngadluli lesensimini sofana. Le insimu uyabona angithabona uboni ngale kwakhona. Insimu inkulu. Hayi siyenza ama calculation nxa ukuthi wena wathontisela kuhle anti lami yabe ngichacha nxa ukuthi khona lento engamaxakela. Ngamaxakela ke siyabe sikhulumisana la ukuthi kumbe rothi asenze kube lula ke yenza 5 rand. Ahlale. Umumbu yazi mawuthengiswa sho imali. Angikwazi lokho but anti umuntu yabe sevunile lapha bengikhulumela lami esayidini lami ngithi mina umumbu yi10 rand but department yami anti yabona wena department yakho yokuhosa mina ngidila vele ngokuhlakula so wena nxa ungena office lami kumele ukuthi la uzwe khona kenyame hayi angeke phela angeke phela ngithathe yonke le mali emele ngiyoyithola mina yonke phamele uthi uma uhlakula umbothi uhambe la phela ngoba vele uyafana neyabususalela ndini ngoba ngizothola le 10 rand wena enginike wena usasalela ndini alright mama ngoba uyakhala senze ke 3 rand umbothi 3 rand hayi le ngizithole mfana mina ngizakufundisa kumthetho uma ukuthi umthetho wazi mina kimi uzachacha igade noma uchacha umforo hayi phela kumforo mama siyazisibisela nemuva lapha mina ngifuna ukuthi ngibuye kwathi isenhlakula umumbu engaka ngoba umumbu owodwa wena ngiyakwazi uzabuza benefit ngoba umumbu ngathi uyawuhulula anti uyakwazi ukuthi uyabula abantwana abangakana yawazi inceda wena yawazi inceda wena anxa kuzehlula mama qala ndiyicabanga ke icabangise kodwa mina bese ngiphelela ku 3 rand nxa sisimele ngehle ku 3 rand hayi ngangcono ku 1 rand ngingazameka ke la 1 rand hayi 1 rand phela hayi ngingcono 1 rand mama yabe sendimala phela hayi